Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadus ngay. Ti surat ngayon tay ikandya kita kahit naggapaw kani pagayam Alicia iti laonyawn. Ngam sakbay ngayon tay basaan ti surat ni Alicia, kumablaw tayo pa'y kadus ngay. Shout out kadagiti padak beekeeper dito'y New Zealand. Nang nangrunakin ni Insan Roland Abellera from Marven, Bumanglag. Naragsa ka pa nagdingag kan ni pagayam Judeline Guzman, makablaawan ni pagayam Alejo Julio dito Natividad, Pangasinan. Shout out kan ni pagayam Mabaza Boni dito Jeddah. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni pagayam tayo nga Alicia. Ken ka, Mang Bianong. Ilingid naklakuman ni tinagan nga Alicia. Maysa nga asawa ken addaan iti maysa nga anak. Nakapagsurat akmet, takayat kuman ti paiwanwan ken ka, may papan iti daytoy parikot ko ita. Nasingpet met ti asawa ak Mang Bianong, ngem addagalad na kagurak launay. Tapno nalawag ti amen, kastoy man nga irugek te agsalaysay. Kasangay ta anak da inton maminsan na bigat, bakit? Nagpaspasa talaga taal daw. Sana maliklikan ti panagdakkel na. Saan mo ta maliklikan ti panagbakot ken panaglakay ta? Mapayag pwede ita. Manulat tawon tangay. Si kamot latin ang ibaga nagpaspas ti aldaw. Iso adita mapupuutan ti panaglakay ken panagbakot ta. Makariing tantulaangan ket lakay ken bakot tagaya man. Sana pa ready, bakit? Jak may imagine nga agkurutrutan dagiti kuudil ta. Dayta ti pagteng itibiyag ti tao asaan ang maliklikan. Ayop to pa'y ket lumakay ken bumakot damot. Iso apartseg di do akal din tayo, tapno sana na bumakit kan kumulbait. Anya? Agparti ka? Una, tapno dati may pasango kadagiti sa nga ilay. Ay na, saan tan nga agparti? Agsagana tayo, ngam saanan ang masapon nga agparti tayo. Tak-tak kang gastos laang dayta. Amom mo tadyak mapalabas ti kasangay ta anak ta, saan nga agparti? Saan nga ruden? Ne, di mo matimutan di anak ta Kakaisuna lang nga ruden nga anak ta, imutan pa Saan ko nga imutan? Basta agparti tayo. Nanya timbagak, isungarod ti masurot. Nagadaon day ta nagatgatang amalutaw. Ginatang ni Albert tatang. Nawati-wat tumanen akong sumisyon. Ha? Amuyo mo ti aramid di manugang yo, tatang. Kasaritam to na imbag Ay na, uray pa'y mamin ano akasaritak no saan adumngag. Awan lat ammo ko. Anak,
Nagadumot tayo ti inawis ni Albert asa nga iliyaw. Day tangarod ti bagbagak tada kayo, tatang. Tunggal agpapasken, nagado ti awisen na. Kasla kanayon nga agpakasar. Imbag no umanay ti sagana. Ado tinaluto, tatang. Dua akalding tinaparte, ken adapay 5 a manok. Agasem ngay. Nabannog ako ng mga saasikaso kadagiti sa nga ili. Day tala agi-serve mo ti kuko. Alisa, ingkaman ikan iti makandag iti aday jarwar. Naibusan ti naida sa rijay. Si kamot ti mangipan. Nabannog ako na pusipos. Anusam ka din. Ala, siyak lang ti mangipan. Aginanaka pa'y basit, Alicia. Tatang, Sige man nero tatang. Kababain no dapay dagiti saan anak kapangan. Ayos dito ya. Ato ti mapulutan. Ato pa ti malamot. Una, ipapasulat ta taginom, tado ti tanpulot. Ayos na talaga. The best ka nga agpapaskan, Albert. Kano rin no awon ti paskan. The best kalata nga agpakan. Amo mo tadyak kayat ang mabisinan dagito umay makipagragragsak no kasto yung adda ti pasken. Kaya't kung ipapasyo amin taginom kan mangan. Adda ka di pa, jay pinapaitan. Ado dadakkel ti duakal di nga na parte. Isong ado pa eh. Ayos! May papasko ti agigop iti digo. Mabit lang tamang alak man iti igupon tayo adigaw. anyamot ti kastoy. Nagmalmalum lang arudon dagiti sa nga ili. Maadapay la dagiti agiinom. Jakmat la makatalnan nga gidaldalimanak. Di mat lang aminan pumanaw dagita sa nga ili. Alicia, aginanakamot anak ko. Itay pa'y la adi ka makataltal na. Siya, ti mabambanno ka makakitkita ken ka. Kasano nga makatal na kat nagadupay dagiti bisita. Di damot la pumanawan. Itutuloy mo't ti pasken. Ado pa'y ngamin tinabate sa gana yaw. Day tangarod ket, bambantayan damuton dagiti sagana nga aging kay ti maibos. Nangeg ko itay alinapdan ida ni Albert a pumanaw. Kunana nga awan ti pumampanaw aging gaasan a maibos ti sagana. Ay, nalabusan ti manugang yung nanang. Panglaing. Malasa na balay taadda kami mo't kinitatang mo at tumulong. Tapno saan ka amarigatan anak ko. At dapat yung pinapaitan Alicia. Apay aya, Siyempre, mga alaki di ipasangok kadagiti sa nga ili ipasangom kadagiti sanger kunam Di ka man nagkaskas ta espesyal nga aldaw ita. Masapul ang mabsog dagiti imay nakipagragragsak iti kasangay ta anak ta. Ay, agyamanak, makainanaak matlaangan. Awanon dagiti sa nga ili. Ado pa'y tinabate iti sagana yaw anak ko. Un nga raw, Iso ako nakaditoy kayon ang mga nanang, tatang. Ayun day talaga yam. Pagtitinulungan tayo ang nga ibusin dagiti sagana yaw. Wen tatang, tani, nagadadupay. Alicia, mangidasar ka man iti makanita tindog alamisaan ni Jarwar. Ha? Apay nga ijay tayo pa'y laamangan, katdat na tayo laang mat. Umanay tayo iti lamisaan diti kusina. Ado pa iti sa nga ili nga umay, bakit? Anya? Wun, iso nga agidasar kakit din. Anya mo tan, Albert? Yawis mo at laaminan? Awanan ti mabati kada tayo? Nagpakan tayo lang arudon idi kalman iti nagado a tao? Ado nga rutin na bate ang makan. Iso nga agtignay kantan Simmang putan dagiti sa nga ili. Ala anak ko, di kan agsao. Agtungpal kalatan tapno awanin ti ado asao. tumulong kami. Imbag pa'y dananang kantatang tamakawat da. Imbes ang makapangan kami mo tan, saan? Taday talagas asikaso manan iti sa nga ili ti kukuin me. Nalabos ka mo't, Albert. Saan ka kading agim imot, Alicia? Sa anak nga imot. Ngam kinunak mo tan, nagpakantayon idi kalman. Ngam kayat mo mo't amasimot amin asagana. Di mo kayat nga damot tilamutan mi anagas asikaso kadagiti nagado asa nga ili nga inawis mo.
Awanan dagiti nagadaw sa nga ili bakit? Everybody happy, iti kasangay ta anak ta. Nagragsak ka talaga. Wen, saan ang nagsardeng nga imay dagiti sa nga ili, aging gaasaan ang nasimot ti sagana. Kasta talaga paskin nga raw. Iso arumbang nga agpakanta, ken busogan ta dagiti sa nga ili. Nakakitaam nga iti agpapasken iti duwang aldaw? Agasem, tadi ka agsarsardeng ang mga awis iti umaymangan? Paskin nga raw. Unay ka na ya. Ita, datan tinakanganga. Imbes nga dapay pagsasangwan tayo kadananang kentatang, anya ngay, sardinasen ti sidaan tayo. Naibus nga raw din ti sagana. Iso akapilitan niya sardinas tayo na. Nalabas kan, Albert. Jack amo noon niya klase dayta pa nagpampanuno. Kasjay nga agpapasken ti asawak mang biyanong. Ipaturay na nga aging ga iti maibos ti amin asagana. Gastos ti amuna, nagadaw ti isagana na, kalpasan na, nagadaw ti awisen na. Itutuloy dayta nga aging ga iti masimot, kat siyak tumatan ti mabambannog, ang mga asikasaw kadagiti sa nga ilay. Kalpasan na, nga kamin tumatan, taawanan tinabatay kada kami. Nagtultuloy nga raw ti kasta nga aramid ni Albert. Oray awan pasken, mahilig nga agaw-awis iti gagayim na iti balay may. Kas iti na minsan. Apay aday-day ti tingin tregam asweldom. Kas makita mo't na nagado ti ginatgatang ko. Apay ay agim matang ka itinagado. Inawis ko dagiti gagayim ko. Anya? O may da dito inton bigat. Isong agluto ka man kiti iti pagsasangwan. Anya ay atipaskan inton bigat. Awan, agluto talaga nga. Komporme adi mo paggasgastusan. At damot balbalay dagita agagayem mo. Apay ngay nga umay da pala makipangan ditoy. Inawis ko nga rod ida. Albert, saan a restaurant to'y balay tapno kanayon nga agpakan ka? Maditi na imot ko nakmanin. Ay na, makaamu ka. Sikat ti agluto iti pakan mo kadagiti sa nga ilim. Tulungan na ka. Nalabas kan. Makauma ti aramid mo. Iso asulwam ti agluto. Nagsapa kamot nga may dito'y balay, Alicia. Diyak kayat ti agtalinaw di balay. Tamadamdamalaang. Nagadun tumanon ti tao. Apay aya. Kasi iti sigod Nagawis manon ni Albert iti pakanon na. Ha? Ay, makauma tatang. Pasla nagado ti kwartana, takumporme ti paggasgastusan na. Iso abay-bayan nyo ang mga sikaso kadagiti sa nga ili na. Sulwon na ti agluto. Umayak man. Ha? Siya kung timang kita kin ni Albert. Ay, sige nga raw, bakay. Amok nga may dito'y dali siya kanta anak may nanang. Wan, at dada dito'y balay, apay aya. Ayabak ko maida nanang. Yawid ko idan. Panagkunak, dito'y dapay laang, tapno makainan namot di anak kaw. Saan at agabon ni Alicia amang serbay kadagiti sa nga ilaym? Agpatulong aklang mo't kan kuha na nanang. Agluto lang mo't. Uray da kami, kat masurunan iti aramid mo, Albert. Maawatan may ti karirik na ni Alicia. Daday tala mga asikaso ni ti sanga ilim ti kukuin na. Palastog kanto mat ngamin unay. Nay, saan anak nagpalpalastog, tatang? Saan ka day akinalastog ti raramidam? Tatang. Saan ak kumangag sao? Ngam makitkita kaun tinay dumduma nga ramid mo. Agasem tamay may sapay lang ti anak yaw. Ngam nagado ti palpalamutem ang iwat. Taday tala agaw awis matan iti pakpakan mo jay balayo ti kukuam. Ragragsak kunday tatang. Pues, suluam nga raw nga si kaswan dagiti inawis mo. Ilutuam ida. Saan mo aturturan ni Alicia ang mga sikaso ka dagiti sa nga ilim? Ta si kalaeng may tinangawis kadakwada.
Ayan nga ni bakat mo. Siksikamot ti mga asikaso kada kaming inawis mo dito balay ah. At ay ayan da katugangak. Ha? Nagsina kayo? Ni Marlon mo. Saan? Napanlang itayan da katugangak. Kung naklakit din no nagsina kayo. Mangan kayo lang, Marlon. Tamadamdama, aginom tayo. Una, kay kayat ko na ita, ta sigurado na imas mati tanpolots. Una, naimasa talaga. Nanangdanak iti nagluto. Ta saan mo't nagluto na Alicia? Kasta aya. Wan, iso nga ipapas tayo ta agpulutan ka naglamaw. Anyamutan, naggulo ti balay, Albert. Nagadupay dagiti mainnawan. Kat pimanaw ka ba't namin? Iso nga awan ta agugas kas kadagi dalimana ka. Kaya't mo asawan, inyor uray mo kanyak dagiti mainnawan? Nagado a kaldero kas kada pinggan iti lababo. Kan kumporme ti nakaidiswan dagiti baso. Naggulo ti balay, kasla na bagyo. Di kay pa'y nagsagsagad, tanagado ti inapoy anaragrag iti swelo. Kan saan sapay ang nagpigad dagiti sa ilim, sakbay simrot da. Kitaman ni, kadagdag ati swelo. Kurang nalan pagmulaan ng to'y salas kan kusina iti naramid yo. Nagadulakit din aya sa No inrugim ko man tinagdalaws, dada ko man tinalpas. Ay nalabas kan, Albert. Pagbalinan nakmat na nababaunan. Mangirurumun ka. Kanayon kami nga agrikyar gapu iti aramid ni Albert Mangbianong. Saan met adakes ti agpapakan ken agpapasken ngem sabali ti asawak ta dandanimeten inaldaw nga dasangaili na. Kumporme ti magatgatang na yaw awis na kadagiti gagayim na. Aging gaan na umaak atalagan Mangbianong. Alicia, gimatang iti 5 kilo a karnit ti baboy, kan 3 kilo ti karnit baka. Sa bali la din native a manok nga impupok ko a maparte. Kaslamuklatan. Addamanen awisam ngam ammom kas kadagagayem mo. Agasam ngay day tapaggasgastusam, Albert. Sa nabali taado ti matultulungak, taado ti pakpakanag. No kayat mo at talaga ti tumulong, dagiti taong grasa kas kadagpalpalama ti ingkapakanen. Apay aya kontra mamin nga aramida Alicia. Awan pa'y panangayon mo mo't kanyak. Kasano nga ayunan ka ngay? Kat mangirarit ti trip mo. Saan ka mo't apolitiko adaywan dagiti supporters mo, taday talagpakpakanan ti kukuom? Apay, politiko lang ayat amuna tagpakan. Di ta nga inabak ko dagiti daduma a politiko. Taam-am mo da lang dagiti tao no eleksyon. Ngam numalpasan ti eleksyon, awanan. Goodbye people damutan. Day talagaw, awat iti padulas kas kada agibulsan tar aramidan da. Ngam siyak, irwarak nga irwar iti kwarta. Bukod ko pa kwarta. Iso nga inatiw ko dagiti daduma politikaw. Makaumakan. Agluto kan tugit day, tamasapa nga umay dagiti sa nga ilik ng madamdama. Rumwarak bait. Apay arumwar ka kat sikat agpakan. At dalabit arami dagiti irwar. Agsublak mo't ladagos. Dagasok mo't na dagiti daduma agagayim kaw. Tagigiddan kami nga umay no madamdama. Apay ngay apimanaw kayo iti anak mo iji balayaw ket kunam nga adda ti malutaw. Kasanon no sumangpet da Albert ken dagiti sangaili na. Di awanen ti lamuten da. Nauuma ako nanang, makamuda iti biyagda. Husto, tinaramid mo, Alicia. Di mo pampanoy-nuyan di asawam. Agruam. Talaga nauma akon iti aramid na. Iso ang makamo kadagiti sangaili na. Paglutuan na idaa, no kayat na idaa pa kanon. Syakit din ti agbambanog dita. Agasam ngay, taday talagatangan agatang ti kukuon na. Uray kasanupay kadakkel ti sweldo na, awan ti mabatbate, gapo iti kasdeng aramid na. Isinaklakuman ko. Anya, Madimot no isinamlatan. Kasanon ti anak yaw? Kasanukot kaslagbalan. Aramid ti awan nunot na ti trip na. Makauman at talaga. Alicia, ayan mo.
Alicia! Napananda dya, babae. Awan pa'y apulos tinaluto. Nakatangtangkan pa lang dagiti karne ti freezer. Albert, ayan na nga dagiti makan, tatulungan ka nga gisagana. Nagado ti tao dito paraangan. Simang putan dagiti kagayam, ka na mamutang inawis mo. Kwa, pasensya kayo. Awan tinaluto. Anya? Saan na nagluto na Alicia? Kinunakyan ko na alutwan na tapag iso itang oras. Ngam saan mo't gaya man naglutluto? Kasano nga rodan? Agawid kami, nakamulagat. Kwa, pasensya kayo na talaga, Marlon. Jack impagarop nga awan gayam tinaluto asang putan tayo. Agawid kami, nanang, tatang. Pimanaw mo't siguro dagiti sa nga ili ni Albert. Sumipngat-mat ton. Sige, anak ko. Pangaasiyaw, ta saan kayo nga agap-apa? Sigurado ang makaong ungitin dayay kang ka. Isoa, di na kayo sinukon. Saan ka na makiapa no bilang? Padasan na nga paon ta talaga makisina kung kankwana. Basta, no anyaman ti mapasama kiti panagawid mo, agsubli kayo adagos diti balay. Masyan kami kaninanang mo kang ka. Naidumduma mo't ti parikot mo ya asawam. Masyadong mapagbigay na may halong kinalastawg. Ha? Simpleng lastawg ya asawam. Iso apakan mo't apakan iti di nakabagyan. Kaya't na siguro nga ipakita nga adaw ti kwartana, nga awan anyaman na kinkwana ti panagayos ti kwarta iti dakulap na. Gapaw, iti kinalastog na! Nagaw-awid ka pa ilaan? Ha? Awan serbi mababay? Naibabainak gapoy taramid mo. Agasem, tanam nama, kinam nama, dagiti inawis ko, nga dati lamuton da iti umay da iti balay, ngumawan mo it, nga ti amin, gapoy iti aramid mo. Sikamot tinangawis ka dakwada ah. Sikat ti gimatang iti mailuto nga ipalamot mo. Iso adi na karud obligaan nga agluto para kadakwada. No, nagalasan ta aramid mo, babae? Sikat tinaalas ti aramid na. Husto ti kinuna ni tatang apalastog ka. Anya? Pagsarsaritaan dak pa'y gaya may tilikliko dak. Pudnumot namin apalastog ka. Atiw mo pa iti milyonaryo, gapoy ti kinalastog mo ngagpakan. Iso amanipod ita. Pulos, jakon agluto iti ipakan mo lang kadagiti awisam. Makaammo ka mga sikaso kadakwada. Palastog ka lang arudan, mangirarit ka pa'y. Tinakdirak ti imbagak ajak aglutluto no agawes iti pakanan na ti asawak mangbiyanaw. Aging gaa nairwamon ni Albert kat isong ti agluto iti ipakan na. Makauma talagan mangbiyanaw. Kanayon nga adaw ti tao dito'y balay gapo iti aramid na. Agsangsangit ti makalawas. No awan ti awisan ni Albert sa nga ili na palamutin na. Pagaayat na nga adaw akanayon ti tao iti balay may. Uray awanan ti kwartana, umutang kadagiti amuna nga aglaklakaw iti palengke, tapno addalaan ti ipakan na. Uray asino met nga asawa, talaga mauma. Iwanwan na kumaite kasayaatan nga aramidag, tapno agpanunot ken agbaliwan ti asawak. To'y pagayam mo, Alicia. No ti partner mo ket nawaldas, apektaran na ti inaldaw panagbiagyo ken ti masakbayan yo. Iso kasapulan sulbaran ti parikot, sakbay dadaulan na ti relasyon. Pagayam Alicia, ti may sa awagas pakilanginam ta asawam gastador, ket ti panangkontrol mo iti gastusyo asang kapamilya iti bukod mo. Ngem
agdepende daytoy iti yaanamong ti partner mo. No saan nang aturgaren nga isuket gastador narigrigat ti mang take charge. Aginggat mabalbalain liklikam ti nalabes a panangdilaw. Nupay maguyugoy ka, liklikam a bugkawan ta partner mo iti kinagastador na. No diket ornusen ti parikot a neutral aginggat mabalbalain. Padasem nga idarirag kitain yaw ti paggastusan yaw. Wenno kayat ko ti mangilatang iti budget, matulungan nakade, dagiti kakasta at tirada. Ti may sapay at taktika, ket makianamong ka dita partner mo, no kasanaw ti panaggastos na, iti awan kais iskan na. Saan mo man na magustuhan ti panaglustay na, ti priority ket makaluban dagiti babayadan. San lakit ding apektado dagita, mabalin mo a palugudan. Planuan ti masakbayan nyo. No maminsan ti gastadora partner, ket mabalin na mapasardeng, babaan ti panangipaay kadakwada, nga urnungin da ti kwartada. Nalabit, planwen arugyan ti pamilya sangsang kamaysa. Wenno gumatang iti kapkap na kamabalay iti masakbayan. Pangarigan la dagita. Ket iti kanito matarosanda asaan mamagbalinday ta. No, patuloyin dati panagwaldas da ti kababalinda iti kwarta ket mabalin mabaliwan. Ngamanen, dayta ket mapasamak laeng, no ta partner mo ket kumanunong. No aklunen da anawaldas da, mabalin mo nga imatunan ti gastusan, ket ikam iti allowance. Mabalin kasla inuubeng, ngem praktikal awagas ti kasta, iti pannakiuman, iti kakasta agalat. Ngem ti kalakaan banag, ket ti mabalin panangaklon asika, ken ti partner mo, ket agduma iti panirigan iti kwarta. Ngem, agkuri kumalaeng daytoy, no ti sitwasyon yaw iti pinansyal, ket natalingan-nganan. No ti panagwaldas ta mister mo, ket apektaran na tabiyag mo, ket agked-ked ang mga klon iti problema, ti kasayaatan sigura pamuspusan, ket gibusanen ti relasyon. No ni mister ket in denial, wenno awanen pangikabilangan na ken ka, at ti panaglustay na iti awan kais eskan na, ket apektado ka, ket nalabit nga awanen panagbaliw na, daksang gasat, ngem agtalinaed kapay nga ta, wenno talikodamon. Mabali na, saan mo panunot sakbay na, at ti kwarta ket mabali na pagtaudan iti seryoso aparikot iti relasyon. Ngem, may sadayta kang runaan pagtaudan ti leddaang, no saan may matunan. No naimpod kay ti kwarta, ngem ni Mr. Met ket gastos ditoy, gastos dita, itunda na kalaang iti panagsagaba. Iso tingi-tingem tabagem, ket mangedeng ka, pagayam Alicia. Ngem ti kasta patuloy, masasaer tarik na. Alright, that's alright. Ala papagayam, pumakadamanan to'y nomotibiyang, aging gay ti sumarunumanan, ngayon tayo panaglalanglang iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagnina kada kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button
for our latest drama updates. Click here